Aji laga khobor koi dibo poila ase. Etu tu students khan nimite bishi bhal khobor hunibole pari ase, khushi laga khobor hunibole pari ase, specially class 10 aro 12 exam dina boha khan nimite. Aro kun khan laga bacha khan class 10 aro 12 exam dina bohi ase, etu khan baba ama khan bi nijor laga bacha kiman mon bikhai na, na hoile excited para rukhi ase, etu same baba ama khan bi rukhi thaki ase. Moi lodi bi hudi kena ahi ase, ketia olabo than laga result tu koina. To aji sham phale NBSE para official notification dia la hisab te 26 April te olabo koa ase, afternoon olabo koa ase, din phale olabo koa ase, 11 phale para loina opor, na hoile etu para bi age hobo pare, hoile bi din te olabo koa ase, 26 April 2024 te. To etu result tu kokote para olabole ase, etu likhi dina ase. Number 1 tu www.nbsenl.edu.in. Students khan para janai ase, tahan kote para sabo, kina sabo, details explain na kuribo. Yate website khan official la dikhibole pari ase, etu apni khan screenshot kurina rakhina, yate para check kuri sabole pari ase. Etu bar laga Lok Sabha election, 2024 Lok Sabha election te tu hoile PM Modi, Union Home Minister Amit Shah aro BJP against te alag alag state, alag alag jaga te para awaz utha against kurina protest kura laga khobor huni ase. Kunba najana manu khan karne koi di ase, moikhan Nagaland te 19 April te vote dhalishe, etu nimite khotom hoi jaishe wala eneka nabhabibi. 1st June tak dhalibole ase etu vote tu hoile. To etu Lok Sabha election tu hoile India pura te sob jaga te dhali ase, phase wise te dhali ase. Moikhan tu first phase te thakishe, etu nimite moikhan Nagaland te tu vote tu dhali luishe. Hoile bi dusra states khan te etia bi etu Lok Sabha election tu chalu ase. June 1st tak thakibo aro June 4 te result olabo, count kuribole ase. To eneka time te ajikali bi Uttar Pradesh, Gujarat, Rajasthan, Haryana aro etu khan states majo te bi mainly Uttar Pradesh te ajikali Rajput khan para PM Modi, Union Home Minister Amit Shah aro BJP against te awaz uthai ase ena koa ase. Aro etu asurit laga laga ekta tu ki ase koile, Uttar Pradesh te tu hoile Rajput para etia rule kuri ase. Yogi Adityanath, UP laga Chief Minister, etu bi Rajput ase koa ase. Hoile bi UP laga CM Rajput hua laga bawajud bi Rajput khan para PM Modi, Amit Shah, BJP against te awaz uthai ase. Etu bishi choka dia laga, asurit laga laga ekta ase. To Rajput khan para protest kura te tahan slogans khan ki ki awaz utha time te, "No enmity with Yogi, but beware of Modi." Eneka khan koina tahan protest kuri ase ena koa ase. Aro tahan koi ase koi, "We don't like those who don't like us." Eneka. Matlab, moikhan Yogi ke tu hoile dushmani nai. Hoile bi Modi opor te tu hoile hushiar thakibi. Modi ke tu hushiar kuribi, apni khan janibi Modi tu ki ase, eneka koi ase. Aro koi ase, kun manu khan moikhan ke khushi napai, moikhan bi tahan ke khushi napai, eneka koi ase. Aro etu Rajput khan para protest kura te, purana laga Prime Minister VP Singh laga daughter-in-law, etu purana laga Prime Minister VP Singh laga bacha laga maiki khan bi mili ase ena koi ase. To kile etu Rajput khan tu protest kuri ase? Kile BJP ke against ase? Tahan para ki mangi ase? Ki demand kuri ase? Etu la opor te huda hudi kura time te tahan para koishe koa ase, tahan para etia ki kuri ase etu democratic protest ase ena koa ase. Aro democracy te tu hoile power tu hoile, matlab takat ki ki tu hoile fair aro equal distribution hobo lage. Hoile bi Rajput khan ke tu hoile etu share tu nadiye ena koa ase. Rajput khan ki pabole hak ase, etu tu BJP laga government para nadiye ena koa ase. Etu nimite tahan laga hak ki ase, tahan laga rights ki ase, tahan ke bi dibi, tahan laga share tu tahan ke bi dibi koina mangi ase. Aro tahan para koishe koa ase, Uttar Pradesh te ekla, dusra states moi age te koa etu khan charibi. Khali UP te ekla, khali ekjon logote hi, ekta Rajput logote hi ticket tu hoile dina ase koa ase. Alag 21 Lok Sabha constituencies te tu hoile Rajput khan ke ticket dia nai koa ase. Aro UP koile bi etu Western UP te hi koa ase, khali Western UP la hi koa ase. Etu nimite Rajput khan laga rights ke deny kuri dia, etu against kurina tahan protest kuri ase koa ase. Hoile bi moi age te koa nishina, Uttar Pradesh laga Chief Minister Yogi Adityanath tu etu Rajput laga jat ase. Etu laga bawajud bi tai laga jat para eneka protest kuria laga khobor hunibole pari ase. Etu khan para tu hoile koi ase koi, etu Yogi Adityanath tu hoile PM Modi aro Union Home Minister Amit Shah laga chamcha ase. Tai jon para ki koi, etu laga hi mane. Tai jon laga majo te etu manu tu hoile phasi kena ase, eneka koi ase koi tahan para. Aro manu khan para bi etu nishina sai ase. Kile mane tai bi eku awaz uthabo napare, eku kuribo napare. Etu bar tu hoile etu nishina laga similar incidents bishi hua laga moikhan khobor huni ase. Best example tu moikhan Nagaland te ENPO khan, Eastern Nagaland manu khan pra Ministry of Home Affairs, Union Home Minister Amit Shah pra lui kena tai ke assurance, biswas di kena etu promise fulfill na kura nimite FNT issue la opor te pra etu pra tahan khushi na bana khusa uthi na abstain kurishe etu Lok Sabha election te. Tahan laga khushi na ba government ke dikhai kena. Aru itia tak bi Ladakh te protest kuri ase. Etu bi BJP khan pra tahan laga manifesto te bi thalishe koa ase, tahan olaishe hoile Ladakh tu Sixth Schedule bhitor te ani dibo kena. Hoile bi etu dia nai. Etu pra itia hunger strike bi lui ase, Sonam Wangchuk pra lui kena. Hoile bi itia tak ekta awaz bi ola nai. Aru etu la opor te bi itia tak resolve kura nai. Etu nishina alag alag jaga te pra BJP against te awaz utha laga khobor hunibole pari ase. Union Home Minister Amit Shah laga source of income. Union Home Minister Amit Shah tole kote pra poisa pai koile, tai pra poll affidavit te likhia laga hisab te ase. Etu pra bishi thun thakibo pare. Alag alag rasta pra poisa pai thakibo pare. Etu kun bi kobo napare, politician khan tu. Hoile bi tahan enika election jabole age te declare kuri thake tahan la thun, aro poisa kote pra ahe, aro poisa kote ase. To tai pra etu affidavit te likhia la hisab te, tai laga poisa tu MP laga tankha, tai poisa kama tu MP la tankha kama ekta tu, aro ghor bhara te pra pai ena koa ase, aro stock market te invest kuri ase koa ase. To tai aro tai la maiki laga thun tu 65.7 crore ase ena koa ase. Tai te 57% nishina tu tai aro tai laga maiki laga thun tu hoile stock investment te ase ena koa ase. Kuntu company laga share kini kena etu stock market te invest kuri etu nishina te ase koa ase tai laga thun tu. China aro Taiwan taijon laga jhamala hua bi ketiaba bishi gorom hobo, olop thanda hobo, gorom hobo, thanda hobo, ena kuri thaki ase. Ja ek dui hapta majot te aro bi bishi gorom hua laga khobor hunibole pari ase. Ja kali Sunday te ekla pra bi 21 Chinese military aircraft aro seven naval ships khan tu hoile Taiwan laga osor te detect kurishe koa ase. Pani te pra aha laga etu China laga sipai laga aro akas te pra berai laga aircraft, aeroplane khan nishina, fighter jet khan nishina, etu nishina detect kurishe enaka koi ase. Etu tai ki kuri ase? Sai lui ase na, kiba bhabna kuri ase na, ki ase kobo napare. Hoile bi Taiwan ke etu nishina hi harass kuri thake, China pra diktar dike, bhoi khilai thake, dhamkai thake, enaka tahan pura round kuri diye na. Congress President Mallikarjun Kharge pra tu hoile PM Modi pra Congress khan pra Ayodhya Ram Temple khulia etu ke boycott kurishe tahan, etu te aha nai, ena khan koina Congress ke criticize kuria nam bia kuri dala opor te tai etu ke jawab dina koa ase. Tai koa ase, etu schedule caste laga ase, etu manu Kharge tu. Tai laga manu khan aji tak bi ki laga temple? Tai laga manu khan matlab schedule caste khan ke kun ke bi aji tak temple te jabole nade koa ase. Temple te worship kuribole nade ena koa ase. To tai koa ase, moi Ayodhya te ja tu tahan tolerate kuribole paribo, moi ke khusibole dibo bhabi ase, moi ke khusibole dibole hi nahoi ena koa ase. Aro koi ase, India laga President Droupadi Murmu, etu schedule tribe laga ase, ST laga. Etu ke tak President of India ke tak bi invite kura nai. Aro Congress ke invite kurina aha nai eneka kile koi ase? Moi laga manu khan kun ke bi temple te khusibole nade, kineka moi hi khusibo? Aro moi ke khusibole dibo na ki eneka hudi ase. Kuntu Delhi laga Chief Minister aro Aam Aadmi Party laga Chief Arvind Kejriwal ke ED khan pra Lok Sabha election time te dhurina rakhi ase. Koa nishina Delhi laga liquor policy buli kura tate galat kurishe koina ED khan pra dhurishe. Hoile bi itia tak kun pra bi etu evidence proof dia nai, tai hosa pra galat kurishe koina. Hoile bi ilzam thalia te tai ke dhurishe allegations te. To etu karne tai itia tak bi same ase, jail te thakile bi. Tai la against te galat hua proof hoile tai nam phelabo pare. Eneka te tai Tihar jail te tai tu le diabetic ase koa ase, diabetes laga bemar ase koi. To insulin lobole bi bon kuri di ase, mana kuri di ase koa ase. Etu Tihar jail laga officials khan pra tu tai ke lobole nade na koa ase. Etu nimite aji AAP khan pra tu le protest kuri ase koa ase. AAP khan pra ja kali bi claim kurishe, Tihar jail te Arvind Kejriwal tu le ase ase pra tai nijor ekla muri dibole laga chalak kuri ase, koshish kuri ase ena claim bi kurishe. Etu tu bishi unfortunate, kopal bia hua laga khobor hunibole pari ase. Aro ekta mystery bi ase. Etu moikhan bishi bar etu nishina laga khobor tu hoile hunibole napari thake. Movies khan, film khan te moikhan dikhi thake. To Delhi laga Pandhav Nagar te ekta ghor manu laga tinjun muri na ase, tahan charjun thake majo te. Aro ekta namuri kena thake, etu bi unconscious paishe koa ase. Etu kina muri na ase koile, tahan charjun ama, baba aro etu duijon laga bacha koina thakia te. Etu duijon tu ekta 15 years laga mota bacha aro ekta 9 years laga maiki bacha. Etu duita tu tahan laga ghor te muri na paishe koa ase. Taijun laga gola te kati na thakishe koa ase. Aro etu duita bacha laga baba tu railway track te murina paisha koa ase. Aro etu duita bacha laga ama tu tahan la ghor te floor te unconscious, kuntu manu khan faint hoi jaina muria jinda najani kena thake, etu nishina paisha koa ase. To etu kina kurina janishe koile, etu kuntu murishe koishe duita bacha la baba, etu laga brother para Friday, ja Friday te phone kurishe koa ase, pick up kura nai koa ase, aro call back bi kura nai. Aro Saturday bi call kurishe, pick up kura nai, call back bi kura nai. Etu nimite mon jinda hoina dusra time te etu nishina thakia nimite ghor te jai saishe koa ase, Delhi laga Pandav Nagar te. To ghor te ja time te ghor tu lock kurina thakishe koa ase, bon kurina thakina ase koi. Khuli kena saishe le etu duita bacha tu murina thakishe koa ase, gola kati dina thakishe koa ase, kati kena phelai dia nahoi hoile bi gola te kati dia koa ase. Aro etu bacha duita laga ama tu unconscious thakishe. Aro etu baba tu dusra jate railway track te murina thakishe koa ase. Police khan para etu la opor te investigation loi ase koi. Moi aji rati etu report bana tak bi kun para moraishe, ki nimite ase, etu janibo pare nai koa ase. Ajikali Iran aro Israel duijon bi bishi gorom gorom jai ase, larai kuribole nishina ase. Ena time te Iranian laga Prime Minister Ibrahim Raisi tu hoile Pakistan te 3 din nimite ahi ase koa ase. Pakistan logote bunduk khulibo, moi sa eku bi takat thakia la tu kotha nai. Ki nimite, ki laga modot lobole nimite ahi ase kobo napare. Hoile bi etu nishina 3 din nimite ahi ase koi. Hoi, Pakistan logote nuclear weapons khatarnak la bomb tu ase. Aro terrorist tu bishi ase obviously. Hoile bi etu nishina khobor pai ase. Aro October 7 te Hamas khan para Israel te ghusi kena terrorist attack kurishe. Bishi Israelis khan ke morai dishe aro uthai na loi jaishe. Etu laga connection te para Israeli military laga intelligence chief sobse dangor tu hoile naam phelaishe koa ase. October 7 attack ke rukhabole napare nimite tai nijor ekla para naam phelaishe eneka koi ase. Aro Israeli army khan para Gaza te air strike kure, akas te para bomb khan, missile khan girai dia tu etu continue kuri ase eneka koa ase. Ja kali Sunday te ekla para bi 22 manu ke morai dishe koa ase, 18 bacha khan ke mili kena morai dishe koa ase. Aro etu tu hoile Gaza laga Rafah, kuntu etu hi safe place mani ase, etia koa nishina Egypt laga border phale, tate eneka mari dishe koa ase. Etu para bi bishi manu mori thakibo pare, jagam pai thakibo pare, hoile bi moi etu report bana tak iman mori laga janibo parishe koa ase. Aro kuntu US para ja kali Ukraine aro Israel logote modot dibole laga aid package announce kuri dishe. Etu piche te Hamas laga chief, Hamas laga sobse dangor para tu hoile US ke condemn kuri ase. Aro koi ase, etu nishina US para Israel logote poisa modot dia para tu hoile Gaza te Israel para ki galat kuri ase, etu continue kuribi eneka green light dia laga ase eneka koi ase. Report hisab te koa ase, global military spending tu hoile ja sal 2023 te sobse bishi uthi kena ase ena koa ase. Russia aro Ukraine duijon larai kura tu etia tu 3 sal wala te jai ase. Hamas aro etia Israel bi bishi deri larai jabole nishina ase. Etu nishina alag jaga te jhamala hoi thake time te ja sal 2023 te dunia para sobse bishi military te poisa phela tu, bunduk guli bomb, nahole sipai training kuribole kisim te poisa phela tu hoile 14 years te, ja 14 years te ketia bi nahoa laga sobse bishi ja sal 2023 te dunia para countries khan para poisa phelai kena ase ena koa ase. Dunia pura para mili kena, country sob para mili kena 2443 billion US dollars khali ja sal 2023 te ekla para military expenses kuri kena ase ena koa ase. Bunduk guli, bomb, nahole sipai te iman poisa phelai kena ase koa ase. Russia aro Ukraine duijon larai shuru hoa piche te tu hoile koa nishina Western countries pura alert te ase, NATO countries alert te ase, Third World War olabole laga warning dia baji kuri ase. Eneka te alag alag countries khan bunduk guli bomb tayari kura etu la kotha koi ase. Apni khan dikhibo etu la video tu hoile Central Gaza laga Deir al-Balah koina thake te Israeli army khan para air strike kura laga scene tu etu nishina ase koa ase. Aji bi etu nishina Israeli army khan para akas te para bomb khan dhamaadham girai di ase koa ase. Etu Central Gaza laga ekta jaga te apni khan dikhibole pari ase, manu khan dhamaadham juja baji kurina polai ase. Aro jagam ba khan ke dhamaadham eneka hospitals khan te ani ase, yate bi moikhan dikhibole pari ase. Aro apni khan dikhibole etu la video tu hoile kuntu ja kali porson Tulkarm koina thakia occupied West Bank, etu Jerusalem phale ase, Gaza te nahoi. Tate bi Israeli army khan para Israel aro Hamas duijon Gaza te larai kura time te raid kura te bishi manu ke morai dishe koishe, 10 jon opor. Etu khan laga funeral service ula laga bi yate sabi iman lakh manu jama kurina eneka funeral service lua la dikhibo pari ase. Etu la halat ase Israel aro Hamas duijon larai khila laga aro Gazans khan laga halat, specially civilians khan kiman dukh pa ase, etu bi moi apni ke video khan bi dikhai na ahi ase. Aji laga khobor iman thakishe. Moi apni next video te log kuribo, apni sob manu bishi hujur kurina prarthana kurina thakibi, aru moi nale nimite aru dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kongna lem.